Bonjour à tous et merci d'être avec nous dans l'émission Parole d'artiste aujourd'hui. Et Judith avec moi aussi. Oui, bonsoir. Judith, comment ça va ? Bah, ça va très bien, merci. Et toi-même ? Ça va, ça va. Non, mais il nous manque un petit peu quelque chose là. Tu vois, il y a pas de vent, il y a rien. Il y a rien, oui, mais ça va, il fait moins chaud que cet après-midi. Ouais, ouais, ouais. Peut-être il nous manque un petit peu d'alizé qui doit venir de l'Est, là, qui vient avec nous, comme ça, pour nous rafraîchir un petit peu. Ah oui, un bon vent d'alizé de l'Est. N'est-ce pas ? Hein, et au moins, comme ça, on n'est pas en sueur toute la journée, comme ça. Tout à fait. Mais ce vent d'alizé est porteur de nom. Ah ben oui, non, non, bann zalizé la. Ah, bien sûr. Ouais, ouais, les alizés de monsieur Untel, les alizés de monsieur machin, et puis maintenant, un camarade, il appelle monsieur Alizé aussi. N'est-ce pas ? Ouais, ouais, non, mais non, mais là, mi plézant parce que là, nou néna deux personnes avec nous. Tout à fait. Deux personnes avec nous. Di amoin in ti kou la, ou koné, parske nou néna Shirley. Comment ça va, Shirley ? Bonsoir, Shirley. Bonsoir, bonsoir. Et nous avons Toutoul. Toutoul. C'est bien ça. Bonsoir, Toutoul. Toutoul, bonsoir. Donc, oui, donc nous avons deux artistes, hein, si je peux dire ça ainsi. On a donc Monsieur Toutoul, tu as un orchestre qui se nomme donc Les Alizés, et ta chanteuse, pardon, Shirley. Voilà. D'accord. Voilà. Et nou fé in ti référans talèr aux alizés, le vent. Ah tiens, in ti van i vien d'arivé la. Bien fré, bien fré. Les Alizés, c'est un orchestre qui existe depuis longtemps, ça ? Alors, les Alizés, Mets bien le micro en plus haut. C'était un groupe folklorique. Oui, oui. À la base. On a fait presque 20 ans, on a voyagé beaucoup avec des danseuses, des danseurs, musiciens, tout ça. Après, bon, ben, à un moment donné, on a arrêté. J'ai monté un orchestre rétro. Oui. Plus fort, parle. Ouais. Voilà, j'ai monté un orchestre rétro. Donc, il y a Shirley qui chante dedans. On joue en duo, tous les deux, un peu partout, avec mes trois claviers. Et des fois, on joue avec mes musiciens aussi, les cinq musiciens. D'accord. Ah ouais, ouais, cinq musiciens. Oui. Déjà, hein. Mais là, c'est Shirley qui va chanter avec nous dans un instant. Voilà. Hein ? Shirley va chanter un morceau purement mauricien. Hein ? Oui. Parce que quand on porte le nom de Shirley, oui, ou les soirs anglaises, soit anglaise. Soit anglaise, soit mauricienne. N'est-ce pas, Shirley ? Oui, c'est bien ça. C'est bien ça, hein ? Très beau prénom, en passant. Merci. Alors, Shirley va nous chanter une chanson tout à l'heure qui s'appelle Ranzariko. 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 Alors, c'est une chanson, c'est une interprétation ou bien vraiment une création, ça ? Bah, c'est la chanson de mon tonton qui m'a légué ces chansons parce que il peut plus chanter. Ouais. Bah, il m'a donné toutes ces chansons, en fin de compte, pour que, voilà, je fais comme si connaître aussi ses chansons. Oui. C'est monsieur Laval Nalakouti. Qui habite à Maurice. Qui est à Maurice. D'accord. Oui, que je fais un gros coucou. Voilà, j'essaye de lui rendre, voilà, faire connaître ses chansons. Oui. D'accord, d'accord. Et avec Toutoul, là, comme ça, Toutoul reprend la musique à l'arrière, hein, avec les autres musiciens, ou sinon aussi tout seul quand vous jouez en groupe. Avec les autres musiciens, sinon tous les deux, tous les deux aussi, parce que quand vous faites des prestations dans des hôtels ou dans des soirées, et comme ça, là, vous jouez en deux, seul, à deux seulement. On fait pas que du séga, on fait beaucoup de, on fait de la, On fait de la variété. De la variété aussi. Voilà. Hein, d'accord, c'est-à-dire variété anglaise, française, Oui, on fait de tout. Française, de tout, hein. Zouk, tout. Oui. Ouais. Ce qui est, voilà, ce qui est bien avec les Mauriciens, c'est que vous pouvez chanter en anglais, et cetera. On s'adapte et c'est vraiment magnifique, hein. Voilà. D'accord. Ouais, voilà, d'accord. On va parler de ce Ranzariko là. Ranzariko. Ben justement, moi j'aimerais savoir pourquoi cette appellation. Qu'est-ce que ça veut dire, Ranzariko ? Bah, ce que mon tonton m'a expliqué, veut dire, c'était dans le temps longtemps que moi je connais pas du tout. C'était comme si, ici, on dit ça, bal rann la poussière, je crois, bal la poussière. Bal la poussière ? Oui, un truc comme ça, si je me trompe pas, hein, excuse-moi si je me trompe. Ben, bal la poussière, oui, ça existait, c'était festif. Oui, voilà, c'est ça, c'est la chanson, c'est ça, c'est exactement ça, mais version mauricien. Ah, Toto, la, ou pans koi de ce Ranzariko la, ou ? Ben, konm li di aou konmsa, i pé pans ali konm le bal la pousièr, nou fé lontan. Moin, moin la zoué bokou le bal la pousièr, hein. Bal la pousièr, parske sé in sal vèrt, lavé poin rien atèr. É donk, a fors, lé jan i dansé, i dansé, Julie, é ben, lavé de la pousièr ki monté, tout sa. D'accord. On parle là d'un temps que Que je n'ai pas connu. les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître, hein, comme disait notre ami Aznavour. Mais c'est vrai que Ranzariko, nou, nou pans ke sé lé zariko ki manz. Ah la, non, mé sé pa sa. C'est ça, à l'époque, longtemps. En fin de compte, il m'a dit que dans cette fête-là, quand il faisait ça, à la fin, il faut que quelqu'un reprend le flambeau. D'accord. Reprend ça, comme si on dit ça, Ranzariko, Ah, ouais, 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 ouais. Voilà, c'est quelqu'un d'autre qui doit refaire ça le, voilà. Voilà. Té fé la dans foulard. Voilà, la dans foulard. Dans le temps longtemps, il y a longtemps, dans les années 50, dans les années 60, et même avant aussi, hein, pendant la période de la guerre, hein, en 45, avant 45. 1939-45, Seconde Guerre mondiale, oui. Mais à La Réunion, ici, il y avait des bals, un petit peu comme bal la poussière, comme disait Shirley. Et ben, à la fin, on donnait une petite serviette, Une petite serviette, voilà. Un petit mouchoir. hein, avec une personne, oui, et la personne avait l'obligation la semaine ensuite de recevoir tout le monde chez elle ou chez lui. Voilà, c'est exactement ça. Voilà, voilà. C'est ça. Ah ouais, d'accord. Hein, voilà, c'est une tradition, c'est bien le concept, il est pas mal. Française, anglaise, c'est en tout cas une tradition un peu coloniale, hein, comme on va dire, hein. Coloniale, oui. Ouais, hein, d'accord. On va aller t'écouter tout de suite, là, avec cette chanson-là, Rann Zariko, avec l'équipe qui était là, avec bien entendu Toutoul qui sera Toutoul, Jean-Claude, au clavier. Milien et puis il y avait aussi ton guitariste. Carpin, mon cousin. Voilà. Carpin. Christian, qui était aussi, Carpin, mon cousin, ouais. Ouais, ouais, d'accord. Qui est de l'autre côté là, mais qu'on va voir tout de suite là-bas, tout de suite à la guitare, hein, avec lui. Oui, voilà. C'est un guitare soliste avec lui. Et puis Emilien qui était à la batterie. Tout à fait. Hein, d'accord ? On y va tout de suite ? C'est parti. C'est parti, on y va. Allez, à tout de suite et on revient dans un petit instant. Tou lé samdi, nou randévou pa manké. Kot Mazori so mari, bizin rann li so vizit. Lè nou rantré, shakinn so kontribision. Pa kritiké ni trisé, travay bizin démaré. Dan la zourné, néna dé troi ti mamzèl fini prépar konfèti pou tant nou amizé. Drès nou térin pou tout nou bann invité. Tout minision lé stoké, pou tant pena réprosh. Michel Leroy pou abiyé, tant na so rann zariko. So palto lé vit kantré la, so sapo rébo kanopi. Madam la rèn pou abiyé, so papiyon. Pou rosorti sité la, so soulié méni fo balon. Tout volonté a fine mèt la min dan la pat. Nou tout fine mayé piké, pou tant rann zariko. Tout la boison aké fini promété, boison fini rézèrvé, akoz bolo manigon. Dan so la kour, dékorasion pé koko, èk so pousièr gat ménaz pou akéyir linvité. Mé pa kas la tèt, kargo ankor pé vini, mé pasé anba so lé bra, koz son mayar bien méné. Sa fé mama pilé. Tané, tané, tané. Tout volonté a fine mèt la min dan la pat. Nou tout fine mayé piké, pou tant rann zariko. Tout la boison aké fini promété, boison fini rézèrvé, akoz bolo manigon. Dan so la kour, dékorasion pé koko, èk so pousièr gat ménaz pou akéyir linvité. Mé pa kas la tèt, kargo ankor pé vini, mé pasé anba so lé bra, mé koz so mayar bien méné. Mé si par azar ou bien soulé, na pa bizin ou paniké. Kobiyar an dispozision pou al gid shakinn so la mézon. Mé lapélasion fine koumansé, avizé ziska bor di zour. Prépar nou pou samdi prosin, rann zariko kot Zolivé. Sa fé, o ti lélé, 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 la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. O ti lélé, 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 la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. O ti lélé, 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 la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. O ti lélé, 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 la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. Lélé, lélé, la, la, la. Tout volonté a fine mèt la min dan la pat. Tout fine mayé piké, pou tant rann zariko. Tout la boison aké fini promété, boison fini rézèrvé, akoz bolo manigon. Dan so la kour, dékorasion pé koko, èk so pousièr gat ménaz pou akéyir linvité. Mé pa kas la tèt, kargo ankor pé vini, mé pasé anba so lé bra, mé koz so mayar bien méné. Merci beaucoup. On est encore ici, Julie. On vient d'arriver encore. Oh ben oui. Hein ? Nou lavé zis le tan d'alé in ti bat in karé, boir in pé dolo laba. Et revenir. Ah, mé moin, mi transpir in ti pé, hein. Oui. Ou la atann amoin in ti pé. Pas de souci. Le vent d'Alizé n'était pas porteur de fraîcheur. Ouais, ouais, ouais. Le groupe Alizé existe toujours, on a dit. Oui. Hein, mèt bien le micro, l'orchestre, oui, l'orchestre Alizé, oui, existe toujours, oui. É zot i sort osi, zot na dé prestasion konmsa osi. Non, on a des prestations, on joue un petit peu l'anniversaire, mariage et tout ça. Et on joue aussi dans les discothèques. Ah ouais, ouais, ah, ouais, aussi, ouais, ouais. D'accord. Voilà, discothèque, on joue. D'accord. Koman i fé pou zoinn aou konmsa la ? Eh ben, na in niméro de téléfone oubien ? Na mon niméro de téléfone, é konm nou lé abitié zoué, la, par égzanp, Lansvin, tout sa, on joue une fois tous les mois. Ah ouais, ouais, ouais. Mé la, si in moun i rogard anou, i vé apèl aou la, koman i fé ? Eh ben, donn mon niméro de téléfone. Donn le niméro parske sinon i sa apèl amoin. Alors, les Alizés, nou lé la pou zoué mariaz, anivèrsèr, kominion, tout, hein. 06 93 03 48 09. Lé bon. Très bien. Omoin konmsa, banna i apèl pa moin, Julie, i apèl ali. Non, ben oui, hein, le principal concerné, on est d'accord. Voilà, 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 hein. Sa, alé avèk in dézièm shanson, avèk le, nou pé dir ke zot i fé parti d'in group ki apèl Alizé, ah, osi avèk ? Oui, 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 oui. Oubien Shirley, oui, moi, Alizé osi. Non, on joue avec, on joue avec, mais je fais aussi les autres. Comme la chanson de mon tonton, ben, je fais aussi, Tu fais la partie solo aussi ? Ouais, les prestations, en fait. Prestations aussi, hein, tout seul, la prestation comme ça, tout seul, hein, des soirées, mariage, communion, baptême, oui, voilà, et cetera, où ça va, danse, chante dans la foule, des gens avec, mène l'ambiance avec votre ambiance mauricienne. Oui. Hein, voilà. La deuxième chanson s'appelle Séga é Maloya. Séga èk Maloya. Èk Maloya. Èk Maloya. Oui. Séga é Maloya, sé kan mèm in ti pé mauricienne kan mèm. Oui. Parske ou shant an mauricien la, hein ? Oui, je chante en mauricien, oui. Séga, c'est le séga de Maurice, et le maloya, c'est de La Réunion. Oui, voilà. C'est quoi ce duo-là, parfait ou imparfait, ou... Quand j'ai écrit, en fin de compte, j'ai dit, bah, j'ai fait moitié de ma vie à Maurice et moitié ici. Ah ben oui, du coup, bah, je dis, bah, pourquoi pas le maloya, parce que j'adore le maloya. Ouais. J'adore danser, chanter ça, enfin, c'est ce qu'on fait dans l'orchestre aussi. Oui. Voilà, j'ai écrit, j'ai dit, bon, on va voir ce que ça donne. Mais ça, c'est une chanson que toi, tu as écrit, hein ? Que moi, j'ai écrit. Que tu as pas hérité, là, ça, là, hein ? Non. Non, ça, c'est moi, ça vient de moi. Ça, c'est toi. Ouais, ouais, ouais. Oui. Et dans cette chanson-là, c'est vraiment avec des rouleurs, avec des kayanm, avec des... Normalement, oui. Ou plutôt percussion. Voilà. Beaucoup. Plutôt percussion, hein. On va t'écouter tout de suite, là, à la fin de cette émission-là, avec seulement Karpen, Karpen, hein, comment ? Karpen. Karpen, Karpen, hein, qui est mauricien aussi, et qui, lui, va t'accompagner à la ravane, hein, dans cette chanson-là. D'accord ? Oui. Allez, bon, on va aller regarder ça, mais après, on va dire au revoir à toutes les personnes qui sont avec nous. Tout à fait. Banna i di pa nou au revoir, zot i rès la mèm, zot, hein, parske na d'ot shoz apré. I atann azot osi, bien sûr. Hein, d'accord ? En tout cas, merci beaucoup, Shirley. Merci à vous déjà, Kanal Austral, Monsieur Kanda, de nous avoir invités. Et aussi madame Julie. T'inquiète, t'inquiète. Ouais, ouais. Quel honneur. Un petit message à toutes les personnes qui regardent nous, peut-être. Ben, je voulais faire un gros coucou à toute ma famille, tous ceux, celles qui me reconnaissent. Et voilà, je suis là ici, c'est grâce à vous aussi. Et je voulais faire un coucou aussi à Olivier, c'est lui qui a enregistré mes chansons. Olivier Brique. Olivier Brique. D'accord. Et Monsieur Toutoul déjà de m'avoir accompagné, c'est lui, c'est grâce à lui que je chante aujourd'hui. D'accord. Voilà. D'accord. Bon. Merci beaucoup. Merci, Monsieur Toutoul. Merci, merci. Toutoul, un petit mot pour la fin ? Merci Jean-Claude, merci Julie. Ben, nou lé kontan d'èt la. É an tou ka, lémisyon lé trè bien. D'accord. Nou ékout sa toultan, nou rogard sa toultan, lé bien. Merci beaucoup, Monsieur Toutoul. Voilà, la di amoin konmsa, in zour, nou na lokazion de voir bonpé d'artis pasé avèk ou isi. Ouais, ouais, ouais. Olivier Brique qui était avec nous la semaine dernière, aussi ici, hein. La di amoin konmsa, la proshèn foi, mi doi invit aou parske nou na bonpé de shoz a rakonté. Voilà, la proshèn foi, voilà, voilà, voilà. Ah oui. Hein, une vie de voyage, une vie d'aventure, et tout ça. Mé nou nora lokazion d'an reparlé. Na pa de problèm, pa de problèm. Voilà. Tout à fait. D'accord. Bon, Julie, ça va ? Ah ben, on y va. Lé bon, ok. Merci à Richard qui était à la technique. Merci. Merci, Richard. Merci beaucoup. Lé bon, é nou, nou retrouv la proshèn foi, Julie ? Oui, la semaine prochaine sur Kanal Austral. Bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Au revoir. Kan moin sizé, mo maziné, san la mizik koman ti pou été, nou zansèt ki ti fine kré sa, pou fé zot blié traka. Azordi nou ki fine pran sa, pou nou kré sa ti lazoi la, nou séga èk maloya, pou fé zot blié traka. Kan moin sizé, mo maziné, san la mizik koman ti pou été, nou zansèt ki ti fine kré sa, pou fé zot blié traka. Azordi nou ki fine pran sa, pou nou kré sa ti lazoi la, nou séga èk maloya, pou fé zot blié traka. Dans nou ti séga, mama, nou ka dans nou ti maloya, ka dans nou ti séga la, pou fé zot blié traka. Ka dans nou ti séga, mama, nou ka dans nou ti maloya, wayo, ka dans sa ti séga la, nou lékèr oli dan lazoi. Pilé, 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 pil nou ti séga la. Roulé, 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 nou dan anba, anba. Pilé, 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 pil nou ti maloya, mama. Roulé, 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 nou ali anba, anba. Kazé, pilé, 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 pil nou ti séga la, wayo. Roulé, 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 nou roul nou lé rin la. Pilé, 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 nou pil nou ti maloya, mama. Roulé, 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 nou ali anba, anba. Kasé, mama, pilé, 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 Lydia, ah bin. Nou la mizik sa li dan di san, sa li kré in sansasion ki gard li dan nou la vèn, ki kapav sant li an kèr. Nou séga èk maloya, pou fé zot tout dan lazoi.